Na free rides. Libre sakay, ma'am. Way nagsolo. Ya free rides ko. Oo. Dara oh, kung Facebook. Oh, dara hatod na ko. Salig ka? Masalig ka? Oh, dali. Kita ka, dali. Ari dali kinay buho, dali. Suotan niya. Dili na nasakit imong pugong sa liyo? Hindi na? Sure ka kuya? Oh. Vlog kuya. Nay oh. Dili ra ba sa kana. Salamat yan! Oh, amping mo ma'am. Bye-bye! Tuloy lang ko asa dapita. Sige kuya. Na okay na? A few moments later. Okay na nag-hazard. Sige. Dali. Salamat sa kayo ma'am. Balhin diri pi ka sa akin basta magian ka. Diri. Una safety. Ya kana shower cap ma'am palihog lang kog labay ha. Oo. Na peace ma'am tabi. Sige kuya. God bless ma'am, amping.